Bibram udah ada tomat Mak ya? Tahunya mana? Taruh sini. Ini. Ini bosan. Belum, nanti mau. Tenang. Nanti. Apa itu Mak? Apa Bu? Ini lelenya tadi. Bapak, saya Bapak. Ada pisau. Cuil aja dia. Tidak ada pisau di dapur, pisau. Itu loh di. Padahal namanya juga Lombok. Nggak di sebelah. Tomat ya. Iya. Bibram udah ada tomat Mak ya? Kasih jeruk, oh, jeruk hilang tuh pedasnya. Halo. Wah, ini dekat-dekat loh.
Ini diambil tuh. Ada lagi nggak? Daunnya mana? Taruh sini. Ini. Ini bosan. Belum, nanti mau. Tenang. Nanti. Itu terakhir kah, Pak? Makanan. Ayo. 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 Mat. Oh, bareng. Ayo udah seru. Udah seru aja deh, Udah Bapak. seru. Taruh lagi nasi. Duduk sana, Ma. Ya tinggal ngambil Ya. anu. Nih, Ya duduk menghadap daun. mau pakai daun kah pakai piring, Mas? Ade, Daun lah sama-sama. Sama-sama aja. Heeh. di mana sebelah sini kah? Ya, ambil jiko nih. Terbalik-balik. Ade mau ikan Biar apa, bapaknya Ade? deket gila aja. Bapaknya Ya. deket gila Mau, aja mau. mamamnya. Ade kenapa? Mamanya deket gila aja bapaknya. Gini nah. Sini taruh tongkol, terus bawah balik gitu. Gilanya belum bisa mamam. Apa ya? Ambil yang ke sini. Belum mamam minta Mau. maaf. Mau tongkol apa, Mi? Nyawang. Ambil nasi pagi. Sini taruh banyak anak ini. Ini kita rame-rame sini nih. Dah, coba. Itu siapa? Ya berdua, makan. Bawis. Mau bawis kan? Iya, mama di sana nah, dekat sampingnya Sela tuh. Mama Nih, sampingnya sambal, Sela. ambil sambal kecap apa sambal ini? Si laki maju. Sini dikit, sini dikit. Nah, mama sampai Sela tuh, tengah-tengahnya Sela Sudah, tuh. sudah sini aja. Enggak apa-apa, mama tengahnya Sela. Sayur kah? Ini Mai. Mama Yang tongkol Mai. Oh, Pak De. Iya. Sudah. Ini namanya kok bilang sayur? Oh, itu sayurmu, Mi, sayur merahmu. Tuh, berdua, tuh, cepat. Lihat, lihat. Badan lu jangan udah. Cepat udah kamu. Sambelnya. Udah nggak boleh. Mau ini kah? Nah, bapak Bapak ke situ. Gila. taruh jadi Tan baru. Ibutan. Ini kalau kayak gini masuk TV. Gila. Ini masuk. Kalau di TV orang kayak gini ibutan masuk TV. Eh, enggak mamam kah? Oh, diseret coro sini toh, Mang. Ini dia ngeliatin. Sejuk aku sejuk aku. makan ya. Makan sudah bismillah. Siapa yang lain sudah? Mama sudah. Ini. Kambang, ayo. Ngeliatin. Udah, udah. Panggil ibunya. Aus nah. Aus nah. Ntar minum dulu. Wow, awas wow. Wow. Oh, Mas. Bu, minum bu. Ikan apa? Ikan apa tadi? Iya, sama. Wow, sudah, kamu kenyang, wow. Sudah, jangan terlalu banyak makan. Perutmu buncit. Buncit perutmu, bang. Ya, aku masih mau makan. Bilang. Wow, sudah ngumpul-ngumpul. Udang dia rasanya. Wow, sudah kenyang. Belum. Perutnya gede tuh. Enak tapi Gede keras. perutnya. Wow. Perutnya gede loh. Wow. Wow. Kenyang. Wow. Wow. Enak. Kalau nggak kenyang aku makan. Belum kenyang. Nah, Belum. Pak. Kamu gangguin orang makan loh. Jongkal baunya itu. Nggak mau pulang aja, masih mau makan. Punya ikan sih. Kita. Sama tuannya ndak boleh makan banyak-banyak, nanti buncit bilang. Ini sudah gendut perutnya ini. Ini apa ini? Sudah bubaran nih Pak D sama kameramennya. Enak. Remong terus kamu.
Dia itu mau masih ikut makan sini. Maksa lo tidur. Kamu kenyang kok sudah gendut perutmu. Iya, wow. Ini apa nih? Itu masih ada sisa tuh. Iki apa iki, Pak? Indah sih, Pak. Nggak tahu main sampah itu mak. Weh, kucing itu lho, mana? Apa bu? Ini lelenya tadi. Bapak, dompet saya apa? Ada pisau. Cuil aja dia. Nggak ada pisau di dapur pisau. Itu lo dibuka gini kan separuh edeng. Oh sudah separuh. Oh, maksudnya ngilangin kita. Nilai apa hitung-hitungnya kan? Ngilangin yang bekas itu ya. Bu, aku mau kecap dong. Bu. Sebetulnya. Ini punya bu. Apa bu? Tongkol ini. Tuna. Anu cakalang. Cakalangnya tongkol, Pak. Lain lah. Kalau Itu juga bisa dan tulis semua.